Siko, siko. Ah, ka pai ma, Muah ko? Pai main, pai main. Pai ka Logoh dio. Ah, rancak siko lian main pacik wak, ayo. Ah, nah, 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 nah. Ah, ya, ya. Pacik. Doi, doi. Nah. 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 Go. Ah, bola. Ni. Nah. Dua. Tiga. Ampek. Limo. Anam. Tujuah. Lapan. Sambilan. 10. Lah. Eh, eh, eh. Ha, baaja ko. Cokak baduo, Mak. Baa sampai cokak? Manga masalah dia? Tunjuk nak mondok dia. Ah, tu ndak buliah lo. Awak main-main golak-golak sajo. Ndak main untuak cokak lah. Itu ambo ajak lian ka ko main ondo-ondo nak. Untuak cokak guno. Jadi awak kalian sado-sado bakawan. Ndak buliah cokak di ko. Tu manga kalian dek sampai bacokak tadi? Jawab jijik. Dia. Tunjuak lah ayam tu, andok. Itu buat. Oh, andok aku tu. Kagak ada. Oh, tu nak beli. Pertamo baru jual yang andok. Sini copek. Ang boleh bawa kati ang tunjuak yang andok. Bawa bongi ang. Tadi ambo maajak main kan untuak main-main lah apo? Sonang-sonang. Dan untuak cokak tu. Cako lian balimo bakawan. Itu ambo imbau dia. Nah, nan kini lah ulang-ulang itu nak. Main yo main, golak yo golak sasamo.